intertwined. Oh, fighting the urge to reach out. And my stance remains unchanged, baby. Can't help it, it's so into you. Service Road 616 Happy Jack. That's the service road we're taking? Yeah. Y decía que Happy Jack sí está abierto. Ahorita estamos pasando por Pine. This is Pine. This is Pine. Que traiga fucking microphones and shit. Hold on, baby. So anywhere from here on out? Yeah.
so this is our campsite. Say hi, Shaggy. This is Shaggy Boy. Mr. Louie Boy. La colita, la colita. This is our camping spot for tonight. Well, for this weekend, actually. La entrada está por allá. So, pretty good space here for us. Ahorita vamos a comenzar, pues ya comenzamos a bajar las cosas. Ahorita vamos a comenzar a hacer la tent. Bueno, pues ya nos vieron. Yo creo que en menos de 60 seconds la abrimos, ¿no? Yeah. Yeah, cool. So far, so good. ¿Qué es eso, amor? Dile a la gente qué es eso. It's a power inverter that I think got put in here wrong. O sea, got in there wrong. Me, I put it in there wrong. Where's our bed? Our bed? Yeah. Over here. Todo sucio, mira. Bueno, pues, como ven, ya es de noche. Ahí está nuestro camping house. So, casi no puedo usar mucho mi lámpara. Pero el GoPro no tiene flash ni night. Así que así va a ser. Aquí fue nuestra fogata. Nuestras sillas, ahí está la Land Cruiser, pero no se ve. Y la luz aquí es el Juan. Ahí tenemos la bocinita. De hecho tenemos otra luz ahí arriba. La bocina. Y aquí está para lavarnos las manos.
Left you multiple missed calls. Bueno, pues, pero ahora les voy a dar el tour de nuestra casita de campaña. Mire, para empezar, aquí tenemos el toilet paper. Esta es una umbrella por si se ocupa, ¿no? Por si se ocupa cagar y miar y está lloviendo aquí mero. De volada. Hi. Welcome to my crib. ¿Qué tal? Tenemos aquí el colchoncito. Chingón. En esta área tenemos nuestros zapatos. Menisques. Luego aquí se prende la lucecita esa. Chingón, chingón. Y luego de este lado tenemos el closet. Porque obviamente pues ahí está nuestra ropa. Las mochilas, las bolsas. Más ropa. Ah, pero la cama de los perros que no se olvide, a huevo. A huevo. Let me tell y'all. Sí está medio fresco afuera ahora. Medio fresco es una mentira. Apenas le lleva los pies, pero sí está helado, mejor dicho. Y en el camino se nos mojó el colchón. Y pues haz de cuenta que... Ahí apagó la música. Pues haz de cuenta que el colchón siguió mojado y le eché unas cobijas y pues se mojaron las pinches cobijas, así que sleeping bags it is. But we're getting ready to go to bed. So, good night. Ahí mañana nos van a alcanzar la Carito, el Manuel, la Ámbar, el Daniel. Well, the rest of the crew is coming tomorrow. Mira, él. ¿Y tú qué palabras tienes para decir a la cámara, amor? Nada, pues estamos a gustos aquí con los babies. Sí. Con los perros. Estamos cansados. We're gonna call it a night early. What are you Gonna drinking? Wake up early so we can enjoy the whole daylight. Yeah. What are you drinking there? I'm drinking an Apple Reds. Ah. I'm hoping Amber brings us more. Or Angry Orchard. Or that, yeah. Come in, Los Shaggy. dos Come on. aceptan. Come in. Good boy. Land Cruiser's locked. There, go. Tírate ahí también, Tírate, Shaggy. Shaggy. Tírate. He's like, where's mine? You smelled. I'm sorry. I'm sorry. Ahí te tiras con él. Ahí tírate con él. Déjalo, Louis. Déjalo que se tire ahí contigo. Ay, el Louis este sí hizo una bolita. Míralo, está hecho una bolitita. Ni modo, mi amor. You'll figure it out. Ni modo. I'm gonna change. You're not gonna... Okay, dile good night a la cámara. Good night. Nos vemos mañana. Bye. Oh, good morning. And good morning to y'all. Mira, amaneciendo con la red apple. Red's apple, I should say. But this morning, I think it's currently like 10:15. This morning, we are waiting for everybody else to arrive. Right now, it's still just us. I'm gonna start making breakfast in just a little bit. We went ahead and filled this whole little cart up with madera para quemar ahora en la noche. Ahí cuando vengan nosotros, pues les va a tocar a ellos también, a cada quien. Honestamente dormí así medio. Me caí por la sleeping bag. I literally slipped out of the fucking bed because of the sleeping bag. But I was good. Overall, I slept good. ¿Y tú, baby? I slept alright. Not the best, but it was alright. It got better towards the end. Ya cuando me salí yo de la cama. Just got used to it, I guess. Hola. Hola. ¿Se atoraron allá? ¿Qué pasó? No, mejor nos quedan ahí. Hello, hello. Hi.
¿Qué pasa, prima? ¿Qué onda? Y se me hace que subes aquí arriba y agarras señal. Sí. ¿Qué onda? Hi. I'm a Therian. You're what? Therian. Y'all don't know what it is. So fresh here. I want to stay here and live here. Right? I could be lost here. I could live here forever. Ay, Hey. Hey. ¿Qué es esto? ¿qué pasó? ¡Es un pan! ¿Qué onda? ¿Cómo estás? No, no te hace nada. Louis, ¿Estás bien? calm down. Hey, calm down. Con el ojo. El Santi. Hola. Hola. Qué hermoso. Un papi. ¿Había tráfico? ¿Viniendo para acá? ¿No? Ah, qué bueno. No te hace nada. La risa. ¿Qué onda? traído la silla de montar a la Renata para que los montara. A Louis. Hey, calm down. Ahorita se calman. Hi, hi. Hello. How's it going? Good. Nice spot. This is the only one we found. We literally finished the road and got back on the road and came back this whole route. Sí. How's it going? Ya sabes lo que le digo al Juan. Nos pusimos los Wyoming shirts. Verás la rain que los tocó ayer. ¿Qué onda, tía? ¿Tan suave que? Sí, es el único que encontramos. Sí, ya todos los demás estaban ocupados. Ya lo venimos cada... We were driving, everything was taken. Ya, y luego deja tú, no queríamos estar enseguida de personas por los perros. So we were like, nah, this is the best spot. Agarra, agarra. ¿Cómo estás, Santi? Estoy bien, tía. Aquí disfrutando de la naturaleza de los pinos, tía. Mira, tía. La carita. ¡Qué hermoso estás tú! Yo estoy bien bajo, tía. Yo estoy bien bajo. ¿Cómo van? ¿Cómo van? ¿Cómo van? Ahí vamos, ahí vamos. Ya va quedando. Y ya no vas a quedar el colchón y bajar todo, ¿no? Ay. Ama, ya sé, ama. ¿Qué quiere que lo cambien el piso? Cámbialo ya en mi té. Ahí hay un colchón, sí. Es que después de rosa. Sí, pues, Se está poniendo fresco, ¿no? bien rico. No me acuerdo si eché la camisa que iba a echar. Una brecha cabrona. ¿Cómo andas? ¿Cómo andas? A gusto. ¿Qué hacen, chamacos? Oh, I'm just playing with the crossbow. Pero quiero esto. ¿Ahorita? She can't do it 'cause I told her she's small. Sí. And then last time she tried a crossbow, she hurt herself in the face. But now we like the real crossbow. Sí. You know those sticky crossbows that stick on like windows? Ajá. She hit herself in the face. Oh, ya. No, está muy chiquita. Yeah, that's what I told her. And she said, "No, Auntie, what are you doing?" No. Aquí nomás, miren, nomás. Todos bien listos ya. Mi tío aquí, batallando aquí, se está peleando con la hamaca. Ahorita lo voy a menear, ¿verdad? How are y'all doing? How are y'all doing? We're struggling. We can't. Manda pa? I was talking to my tia. Oh, okay. But have you ever tried a crossbow? I hit myself right now and I was showing you. No, but you never done it before. No.
A ver, dale tú. I'll record you. I just need to find the other. Acá está. So look. So you have to put this, the arrow, on top of this black thing. Oh, okay. That. And you see this little gap, Ujú. and this little orange thing. De ahí. Oh, pues mira. Ándale. Tú sí sabes. Yeah, cause Nice. ¡Ve mi tía! Déjale, toma una foto. Ok, ahorita me la manda. Sé que tengo mi teléfono. Es que ya me pasaste. ¿Y el Dominic? Oye, necesitamos. Anda, chúpale, ¿no? Toma. No sabes que el Magdalena van a. No, no sabe. No sabe. Andan en Magdalena dando comida a los Oh, caminantes. damn. Se nota que no la. Da vuelta, ¿no? Se nota que nunca vio tu nada. Ay, sí. Toma, Daniel, para que te calles. Para la noche, para que los estemos calientitos. A ver, yo también quiero. Yo sé que le pongo un poquito nomás y ya. Está bien bueno. Pégala así. Ahí está. Lo bueno que no salió, ¿no? Con agua ahí en esa bolsa y sale Ay, güey. ¿Qué es esto? Tómale. Strawberry. Está bueno. Ahora sí, vete la pregunta. ¿Qué pasó, gordito? ¿Qué pasó, gordito? Ay. Aquí cocinando con la familia. Manuel que sí se puede. Saluda, tía, salude. Dígale a mi madre lo que se está perdiendo. Lo que te estás perdiendo. Mira, pollito bueno, mira. Mira lo que te estás perdiendo, lo que te perdiste. Ya no abrió ni. Damn. Nice. Nice. Ah. ¿Qué andan haciendo? Oh, you like, she draws really good, huh? Like that was when I was 7, and Do you see videos? yeah. Oh, look at that. Show it. I need. ¿Y qué pasó? There's more. She's getting so good. There's more. There's more to it. I like this one more. A ver. I like these two. Noemi, that's so good. Hold on. That's so good. Also, you like the Rainbow Friends, right? I got asked to draw them. I don't know where they're at. Like, Oh, is that the one that like you you see made? my like TikTok account? There's like it shows like this, No. this. Yeah, see, look, that's green. Cuchara. Pásamela. Ya lo están revisando. Está bueno. Está en el carro mi tía. Ahí está. ¿Dónde está? ¿Dónde está la Renata? Claro, no. Y lo venía congelado. Oh, no, pues No, pues más. peor tantito. Ahí traigo vasos, tía. Oh. Aquí hay vasos, tú ves, aquí va a tirar. Ahí tenemos más. Ahí traje tajín, Ámbar. Es lo que le dije, no. Ámbar, ahí traje tajín y
Tajín y limón. Ah, ok. Voy a dejarlo así cortado. A ver, dispárale, Aaron. Bro, my arrow went straight through. Dang. No, gracias. A ver, Can you put it? ahí está, mira. Tírale. But it might not go. If it falls out, that's okay. Are you gonna put it back? You just shoot it. Oh, try again. Well, this one was nice. You tired, Shaggy boy? Oh. Voy a hacer un video familiar, así que si quieren una copia van a tener que pagar $12.99. Ah. Mejor, voy a hacer el filme. Ey, tú cóbrales, porque te pierdes. Every shot is $5. Delete. El menú es el platito 8. Aquí tenemos el menudo, se está cocinando, mira. 3 tacos por $10. Está haciendo viento ya. Le estás tomando, mira, y tiene un pelo aquí, mira, va a decir, no, va a salir con pelo el Menudo peludo, van a decir. Le quedó la cuchara. Ahí está la cuchara. Sí, eso es verdad. Shaggy. ¿Ya cayó Santi? Ya está dormidito. Hermoso. Por fin. Saludos, saludos. Hola. Aquí estamos en the shooting ¿Qué le range. pusieron en el medio? ¿Tape? Ah, un pedacito, no sé, el Manuel le puso un tape azul. A ver, él sí le va a tirar, ¿verdad? Va a decir el ladrón, no, de aquí que lo... De aquí que tiene el plato, mejor lo tiro yo. ¿Qué? ¿Oíste? Eso fue un balazo. La semana pasada vinieron mis primos y tiraron, pero no sé si tiraron aquí o por el camino. Aquí mismo se quedaron. En esta área. That was so close. A ver, let me try. ¿Viniste con ellos, no? No, porque trabajé. Ah, Iba a venir en la tarde, pero siempre no. con mi cuñado, pero el último ya no vino. Ya había listado la cobija y todo. Depende de los bombazos también, pues le mete mucha bomba, también da más presión. Ahora, ¿cómo se le hace? ¿A cuál se agarra? ¿Cualquiera? Hoy le pegaste, ¿no? Casi al Sí. poste, por eso no, le pegó el plato, nomás que no Sí, por eso, casi al poste. lo Casi al pasó. palo. Ah, le hizo una ollita, Ajá. No, I did it. Pegó ¿Ya? al tape, pegó al tape. Fíjate, Pegó al tape, se fíjate al agarra. lado del poste. ¿Le tiraste al blue? Espérate, te la marearon. Ahora el mío. No, pues Agua, no, agua. ¡Uy, Amero! No tires, tienes que esperar a que ya no se haya alguien. Have a good bullseye. You almost got A ver, acércalo. ¿Qué? Ah, que se venga como si fuera la máquina. Apúrate, tienes todo el mundo aquí esperando. Oh, ¿Dónde le pegó? abajo. Abajito. Me estaba moviendo. No, sí está bien la aim. Nada más que cuando uno está parado, verá, siéntate ahí. ¿Ya no tomes porque? la ámbar. Yo, el Daniel.
A ver, yo sigo. Ahí digo yo. Ya se emocionó, dijo, sí lo hicieron. Ey, 25 centavos el que le pegue más cerquita. Oye, por eso. ¿Qué $25 el que le pega más cerquita? 25 el tiro o 25 es que... Vete para acá, hijo. Oh. A ver, sí es cierto. Let's see what the Air Force training Ten does. cuidado con el arón, ¿eh? Oh, okay. Good shot. Y eso que está acá arriba, Si se sienta ahí es más fácil. No te mueves What tanto. does the winner take? A shot. Dang. Everyone take shot. Ah, it's kidding. Ahí me traje los board games también. ¿Oh, sí? Mhm. Luis, vete para acá. We already took a shot. Oh, really? I'm done. El azul. ¿Sí? ¿Le pegaste? No. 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 Me pegó enseguida de él. I'm like, no. No. No, that's mine right here. Oh shit! This thing is way off. What's his? This one's mine. Okay. Does anyone have a pen? No. This wait, is there's a pen. mine. Mark's, Juan's. I think this is. Hold on, let me get a pen. Well, that was mine. No sí. Se le hace otro hoyo, nano. Espérate, mira. Ponle un... Que le tira ese mismo. ¿Qué tiene? Mira, acá atrás. Está pesado, A ver, come help me. I don't know. Ponte acá, mira. ¿La vas a disparar? Sí. Dale, pues. Ok, ponle. Ok. Dijiste para que no se confunda. Aquí está bien, Aaron. Pero pues ahí no lo va a regresar. ¿Puedes ponerle alrededor tape? No, ahí está bien. No, ahorita le va a pegar, verás. Al Está, perro, está ey. pesetas. Espérate, que quita el ¡Hey, Luis, vente para acá! Ahorita cenamos Luis a la brasa. Agua. No te digo, está pesetas el enano. Espérate, un poquito más. Mira bien. Es que el aire. No, está bien descalibrada esa Ahí madre. está. ¿Qué no? Ahí está. Se fue. ¿Quién sigue? Yo. Él quiere tirar arrows. ¿Aquí? Ahí ya. Move it forward? No, you gotta move it from in here. No, mira. Put your... Ooh! Where was that one at? I think it went through. The middle? Nah. Nah, she had the... Alright. On the right. Yeah. Pero le pegaste al plato. Damn. My first shot. Ponle just a J. I'll be JG. Pon JP. Soy Peralta. JPD. Yeah. Ese es el Manuel. M es Manuel. Who's next? A ver, préstamela. Alright, dale. Ahora parado. You see. ¿Dónde le pegaste? ¿Me pegaste? No sé. Pero sí le pegué al plato. Yeah, because you can hear the plate. ¿Qué andas haciendo, prima? A ver. Ay, una papita para el papito. Papaloli. ¿Cómo anda, tía? Anda al 100, mija. Aquí agarrando todas las energías de los pinos. Y se le cayó el mar. Si les pica algo para ti tengo. Ah, muy bien. Como la pantera que portaba en la cintura siempre poder. Era su fiel compañera. Cachorrosa la pantera. Y estos tiraderos aquí siguen. Hey. Aquí estamos en la shooting range. No existe que
Tati. ¡Ay, qué hermoso estás tú, chingarramarre! Ya. Ya casi te alcanza, ya te va a pasar. Here. A ti ya te alcanzó, no manches. Yeah, he's a big boy. Come on, Amber, knock something down. Get it on video. Ahí voy. ¿Tú no quieres disparar, babe? Buena. ¿Sí le pegué? Es lo único que ocupo, porque si le vuelvo a disparar y no le pego, me voy a decepcionar. Hey. A pretty boy. Que se la limpies, dice. Es una lagaña, es una lagaña. Todavía estaba esperando el día que haga. ¿Cómo dice lagaña en inglés? ¿Cómo hace? He's not gonna yawn like that. ¿Cómo dice lagaña en inglés? ¿Qué? ¿Lagaña? Lagaña. Eye booger. No, lagaña. Lagaña. ¿Sí así se dice con la? Eye booger. Apenas voy cayendo en cuenta. Qué pinche gringo fracasado eres. No, pues que no, hasta ahorita que miré me acordé de cómo se dice. Algo tan simple, no puedes saber cómo se dice. Para que veas. Viene sudando y viene pálido, ¿eh? ¿Qué le pasó? Hey, ¿se escucha en radio los puentes? ¿Eh? ¿Se escucha en radio? ¿Qué dijiste? ¿Neta? Me right now, I didn't put it inside the bottle. And that shit landed right there. I was about to run, Juan just stepped on it and I was like, oh, okay. He went, "Choo." He went. You never had those ones like a pack of 1,000? They, what do you guys have? The Canyon one? Oh, the cakes? Yeah, the cakes. Yeah, he's a very firework fanatic. ¿Dónde está? We're in there? That hole, you see it? Alright, back away, Tariq. What hole? It's gonna. Stick it in there. Find another hole. Oh, there you go. Find another hole. You guys keep. Oye, deberíamos ir a buscar leña de una vez. Porque ¿Buscar qué? leña. Aquí. Pero esa madre no la vamos a hacer nada. ¿Tú crees que la podemos chingar? What do you mean? ¿Que no ves que estás todo comido? Es lo que hemos hecho. Nosotros Dame, mira. Hold this. Let me show him. Brother. It literally just... Pero esa madre no va a hacer nada. Se va a consumir de volada. Eso es como papel. Mira, allá Pecho. hay más leña. Esa madre. Son 2 o 3 juntos. Tienes que buscarlos. Aquí el chef de mi hermano nos va a preparar unas buenísimas hamburguesas. ¿Qué contienen, chef? Todos los ingredientes son secretos. O sea que hasta que se las coman van a Nos saber. van a hacer una Krabby Patty. The secret formula. Dijo el SpongeBob. ¿Por qué zafa? Tardan mucho para buscar un lugar. Vamos, ya peló de volar. ¿Qué es el baño? Espérame, no, espérame. No, espérame. Si quieres, ahí espérame. Mira, allá está. ¡Qué precioso estás tú! ¿Lo vas a meter ahí? Louis, get out of there. No mames.
¿Le pondré una cobijita? Si ocupas una, yo tengo un comforter. ¿No go to the bathroom? You want the comforter? Ya nadie, güey, como ya durmió. Ya cargo pilas. Espérese, vamos a ir todos nosotros. No le digo, tía, tardan mucho. ¿Vaya usted? Ya me diera miedo yo. Me iba a acompañar, mamá. ¿Qué hizo? Yo te iba a acompañar nomás. Vamos, pues, hijo de chuchi. Estoy ya tengo frío. Yo ya no tengo frío, mamá. Todo pensando cómo nos tocó esta semana de perder. De medio, martes mal, el miércoles bien, pero mal. Dame jugo de calle. Dame juguito ahí. Is that right? He said be outside. To be outside. Yeah, I guess. Está bien dumb esa. Mira, aquí pero está pues- una easy one. Probably heard it. I have many keys, but I don't open any doors. What are you? A You keyboard. have What am many I? kids? A keyboard. A keyboard. He has many keys, but he doesn't open a door. No. I'm not a keyboard? Key cards. Close, but no, you're not a keyboard. Key cards. Wait, No. you're Un janitor. I have many keys, but I don't open any doors. House key. Password. House key? No. That's what you said if you open it. No, pues digo yo, no Home sé. Depot? What? You guys really don't know? This was just like an easy riddle. No, vete a la I don't goma. know. What is it? I have many keys, but I don't open any doors. Tengo muchas llaves, pero no abro ninguna puerta. Espérate. Es una llave, pero no es para Tengo abrir una muchas puerta. llaves. Muchas. I have Ajá. many keys. Plural. No, gordo. But Tiene it que doesn't ser- open any doors. Tiene que ser otra cosa que no tiene que ver con puertas. Porque no abre puertas. And it's not keys. It's No, not a sí. keyboard. Oh, see? Tiene que ver con una llave. I thought it was a You know, keyboard. like those little kitchen kits? Hey Daniel, es un ganado, los cuernos. Is it those? All right, here's another one. There's 2 dads and 2 sons, and they go fishing, and they take 3 fishing poles, one for everybody. How's that possible? Porque. ¿Ah? Everybody's the ghost. You share? No, They there's no share. sharing. One No. for everybody. No, porque es el papá. No, no, es que es el papá, el grandpa y el son. Yeah. Mm-hmm. Por They eso, all pues. share they all share The grandpa, the dad, and the son. There's 2 sons and 2 dads. Yeah. Oh, that one, you knew that one then. Yeah, anyway. That's all I have for now. I have to think of the ones I know. ¿Cuántos días ya llevamos camping? 2. Bueno, viernes, sábado, 2:30. Ándale. 2:30 llevamos. Hoy los vamos. Tristemente, vamos a la cruel realidad. Me cansa estar. Ay, apuesto que esta está bien dormida también. Una fiesta aquí adentro. Es mi dieta para mí. Ya es tu fiesta para ti. Dieta, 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 dieta. Báilale, báilale, báilale. Dieta, dieta, dieta. Renata con la F. Fiesta. Dieta, Fiesta. el dieta. ¿Qué pasó? Sosito. Ay. Oye, Luffy. Louis, leave her alone. Luffy. Bueno, pues eso fue todo. Ahorita nos vamos a tomar una foto al recuerdo. Pero tristemente ahora vamos a tener que regresar. Ni modo.
to the street? So what do you want to do? Let's just go home. You sure?